Ya. Ikho lapha engikhona la. Hlala. Hayihlala. Umuntu wedwa wami. Khona? Khona nje. Ikho la engihlala khona. Mara anti yabona ngisazoyakha indlu yamasenge. Ukuthi nje ungacambalala ngapha ngoku. Hayi ngizo. So usazoyakha enye indlu. Ukhiphe le nto. Into yiphi? Lo. Hayi indlu le ikho ngikhaya. Uhlala khona? Ya, ikho la bengihlala khona. Uzohamba kusasa, athi ngicela uzohamba kusasa. Kusasa? Wena uzolala phela then uvuke kusasa sohamba. Ngilale la? Awufuna ukulala kanje? Anti wesivumela ukuthi sizolala la. Akula muntu kanocanda umbe kulomunye umuntu ongakumba omama bahambile bayemngcwabeni ngiwanda. Noma selala next door. Next to one akuyenzi indlela next door ngisho umuzi phela. Azathini? Cambalala lapha kulawe. Hayi khona. La? Akula lutho kini wena kade awujayela ngizindlu zotshani. Lokho kuyinto. Kuphi? Lokho la khona. Yizi lokhu zini ngonyolovu la. Izindlu zabonyolovu. Izindlu zabonyolovu lezi. So awufuna ukulala? Ngihamba namhlanje. Why? Hayi. Manje siyabe sizabonana ngapi nxa usedlula. Anti bengithe ubuye khona lapha engihlala khona. Hayi. Awuyithandi indawo leyi? Hayi le hayi. Awena ngiyakuthanda sibili kodwa la uhlala khona. Hayi. Kalona isaba no ngonyolovu lezi zindlu zabonyolovu. Anti azindlu zotshani lezi sinyayi. Kuyala kuniluma khonoko. Isinyayi lesi saphezulu ubona kumnyama. Isinyayi lapha ngisamhlanje siyabasa umlilo nxa uqanda. Ngiya ngitshengise kitchen. Akulanto yakuluma uthiwa ngoba ugwala. Uyaluma kuyini?